Kui tahate näha tehast, mille üks veskimootor tarbib sama palju voolu kui Tartu linn, siis tuleb teil sõita Kundasse. Ja kui lähete, siis võtke haavapuu kaenlasse. Estonian Cell on haavast puitmassi tootev tehas. On tegemist väga keskkonnasõbraliku tehnoloogiaga ja seda iseloomustab väävli- ja kloorivaba tootmine. Kundas toodetud puitmass on Euroopa ja Aasia paberitootjate seas kuum kraan. Kõige enam kasutatakse seda erinevates trükki- ja koopiapaberites. Järgneb kartong, millest valmistatakse pakendeid ja karpe. Kunda tehase puhul on aga tegemist ühe suurima välisinvesteeringuga Eestis. Selle algmaksumus on 153 miljonit eurot. Selle tehase puhul on tegemist seni ajani ühe Eesti suurima välisinvesteeringuga. Algmaksumus oli 153 miljonit eurot. Kõige olulisem investeering on tehtud siis 2013. aastal, mil ära Hansel investeeris ettevõttesse 17 miljonit eurot ja 11 miljonit eurot sellest läks anaeroobsesse puhastusprotsessi ja biogaasi tootmisse ja 5 miljonit eurot pakkepressi. Tark investeering teeb firmast Eesti suurima biogaasi tootja ja tarbija. Kui enne tarbis tehas aastas üle 5 miljoni kuupmeetri sisseostetud maagaasi, siis nüüd asendatakse see enda poolt toodetava biogaasiga. Ja ärge laske korstnast tuleval tossul ennast petta. See on kõige tavalisem veeauk.